Joaillier, choisis dans ta coupe tes pierres les plus précieuses. Fais-les ruisseler entre tes doigts. Embrase en gerbes multicolores les flammes des diamants et des rubis, des émeraudes et des topazes. Jamais leurs folles étincelles ne pétiront comme les yeux de ma brune madone, comme les yeux de ma tant douce tourmente. Les yeux de mamie versent de morbides pâmoisons, de câlines stupeurs. Ils flamboient comme des vêprées et reflètent, au déduit, les tons phosphorescents de la mer houleuse, le féerique scintillement des mouvantes lucioles dans les nuits d'orage. Les yeux de mamie rompent les plus fermes volontés. C'est le vin capiteux qui coule à plein bord, c'est le philtre qui charrie le vertige, c'est la vapeur de chanvre qui affole, c'est l'opium qui fait vaciller l'âme et la traîne, éperdue dans d'inquiétantes hallucinations, dans de paradisiaques béatitudes. Et qu'importe, ivresse, vertige, enchantement, délire, je veux les boire jusqu'à l'extase dans ces coupes alléchantes, je veux assoupir mes angoisses, je veux étouffer mes rancœurs dans les chaudes fumées de ton haleine, dans l'inaltérable splendeur de tes grands yeux, ô brune charmeresse. Je veux boire l'oubli, l'irrémissible oubli, sur tes lèvres veloutées, sur ces fleurs turbulentes de ton sang. Je veux entr'ouvrir leur rouge corolle et en faire jaillir, dans un rehaut de lumière, tes dents qui provoquent aux luttes libertines, tes dents qui mordent cruellement les cœurs, tes dents qui sonnent furieusement la charge des baisers. Joaillier, choisis dans ta coupe tes pierres les plus précieuses, fais-les ruisseler entre tes doigts, embrase en gerbes multicolores les flammes des grenats et des améthystes, des saphirs et des chrysoprases. Jamais leurs folles étincelles ne pétiront comme les yeux de ma bonne madone, comme les yeux de ma tant douce tourmente. Je me figure, ô vieux maître, ton visage exsangue, coiffé d'un galeux bicoquet. Je me figure ton ventre vague, tes longs bras osseux, tes jambes éronnières enroulées de bas d'un rose louche, étoilées de déchirures, papelonnées d'écailles de boue. Je crois te voir au Villon, l'hiver, alors que le glas fourre d'hermine les toits des maisons, errer dans les rues de Paris, famélique, hagard, grelottant, en arrêt devant les marchands de beuveries, caressant de convoiteux regards la panse monacale des bouteilles. Je crois te voir, exténué de fatigue, las de misère, te tapir dans un des repères de la cour des miracles, pour échapper aux archers du guet, et là, seul dans un coin, ouvrir, loin de tous, le merveilleux écrin de ton génie. Quel magique ruissellement de pierre, quel étrange fourmillement de feu, quelles étonnantes cassures d'étoffes rudes et rousses, quelles folles striures de couleurs vives et mornes. Et quand ton œuvre était finie, quand ta ballade était tissée et se déroulait, irisée de tons éclatants, sertie de diamants et de triviales cailloux, qui en faisaient mieux ressortir encore la limpidité sereine, tu te sentais grand, incomparable, l'égal d'un dieu, et puis tu retombais à néant, la faim te tordait les entrailles, et tu devenais le vulgaire tire-laine, l'ignominieux amant de la grosse Margot. Tu détroussais le passant, on te jetait dans un cul de basse-fosse, et là-bas, enterré, plié en deux, crevant de faim, tu criais grâce, pitié. Tu appelais à l'aide tes compagns de Galles, les francs gautiers, les ribleurs, les coquillards, les marmonneux, les canardiers. Le laisserait là, le pauvre Villon. Allons, madone d'amour qui l'a chanté, aïe. Margot Rose, Jeanne la saucissière, aïe. Guillemette, Marion la potarde, aïe. La petite Massé, aïe. Toute la folle quenaille des ribaudes, des truandes, des grivoises, des raillardes, des viotières, exciter les hommes, réveiller les biberons, entraîner-les au secours de leur chef, le poète Villon. Là, les fossés sont profonds, les tours sont hautes, les pics des hacquebutiers sont aigus, le vin coule, la cervoise pétille, le feu flambe, les filles sont gorgées de hideuses souleries, ô pauvre Villon, personne ne bouge. Claque des dents, meurtrit tes mains, guermente-toi, pleure d'angoisseux gémissements, tes amis ne t'écoutent pas. Ils sont à la taverne, sous les tréteaux, ivres d'hypocras, crevés de mangeaille, inertes, débraillés, fétides, couchés les uns sur les autres. Frémin l'étourdi sur le bon jeu en cotard, qui se rigole encore et remit les badigouins. Michaud cul doux sur ce gros lit pu de baude. Tes maîtresses se moquent bien de toi. Elles sont dans les bouges de la cité qui s'ébattent avec les écoliers et les soudards.
Le cerveau atteint du mal de pique, le nez graffiné de Orion, elles frottent leur rouge museau sur les joues des buveurs et se rincent galantement la falle. Oh, tu es seul et bien seul. Meurs donc, larron. Crève donc dans ta fosse. Souteneur de gouge, tu n'en seras pas moins immortel. Poète grandiosement fangeux, ciseleur inimitable du vers, joaillier non pareil de la ballade.